Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion di Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatan itu hata, jumulu mahita, martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatan itu hata na gabi jamita di minggu infokapit namar lapatan juwon nama au jadi alusaku maibana sian pesalme sia pulusada ayat 15a. Ima di minggu tanggal 22 Februari 2026 hatan itu hata na tersurat di buku adung-adung di Bidutolu mamuka sian ayat 40 sia rodi ayat 57 doho topik ni minggu jonok do debata uju jauh-jauh Tuhan dekat tatkala aku memanggil. Ujaha marihita tapai huti hukma di bagasan rohat tabe sonoma di dok hatani tuhata. Sai mabak-bak do ilu-ilu ni mataku dang marpasadian dang marhasonangan. Paima manatap manonggor jahu basian banua gijang. Mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boru ni hutaku. Sai di paburu-buru musukku doau songon pidong suada paralaan. Nungari dire depon nasida ngolukku di bagasan godung. Lam di topasod dope batu tuau. Nunga pola disalpui aik ulukku pola hudok tosma anon hosaki. Jadi hupa jojo maguar muali Jahoba sian godung apalana bagasi. Di tangi hokodo suaraku. Unang tung padau pinggolmu sian hoi-hoiki doho sian anggu-angguki. Jonok doho diari ujuna jauh-jauh au tuho nimmudo unako mabiar. Ima hatani itu hata. Di hamua kadongan saha porseaun totu akrab do dihita ede rohani na berjudul dia hanya sejauh doa. Ra godang dosia kita nau kea mangedehon edeon pinoma rupani mabigi ede dia hanya sejauh doa. Di ede molo tajah rupani teks nai akamang dohot tamuinang macai uli bila kau rasa gelisah di hatimu bila kelam kabut tak menentu hidupmu. Ingat masih ada seorang penolong bagimu. Yesus tak pernah jauh darimu. Bila cobaan menggodai hatimu, bila sengsara menimpa keadaanmu, ingat Yesus takkan pernah jauh darimu. Dia selalu pedulikan kamu. Baru direferenai didok, berseru memanggil namanya, berdoa, dia akan segera menghampiri dirimu. Percaya dia tak jauh darimu. Dia hanya sejauh doa. Jadi bodo notai deon rupani edei alai di akhir ni referen ni edei didok madisi dia hanya sejauh doa. Hamua kamang dohot tamu inanami totu si bahen edeo porseado pabua jonok do Tuhane sian ibana. Songo dia majonokna imanaki dido ibana rupani. Tuhan itu hanya sejauh doa. Sadauni tangyang daido jarak ni Tuhane tu ibana. Boha porseado hi tadi si boha isa dia gajak korwa tangyang nate. Sedia gajak korwa tangyakta. Nah, sejauh doa ima rupani jarak ni Tuhani tu ibana. Jadi molo adong manukur rupani daudo Tuhani alusna tergantung ate.
Tuakan najujut martangiang manang majahai hatana songon natar surat di Bibeli tentu macai jonok do Tuhani hilalaun ni ido kan alai tuakan nasohea martangiang dohok majaha hatani debata boy do gabe macai dau di hilala Tuhani alen ni dauna gabe sodita darupani ai bohame bana manada jarang do makatai jarang do pajupang ai alana juk dua te makatai do pajupang asa masih tadaan ba molodang masih tadaan atong gawe masih taduha do biasa jala biasa na akan sering pajupang do makatai lancar do komunikasi ni dang kaku rupane dang marpikir ibana madoksi dohononna dang mau libana mamuka pakatayonna alai akan jarang pajupang dohot makatai dohonon ni ido di bagasar rohana sia dia maulaning mula aku songonan idok ni ede sia dia ma mulai yoku lau madok tuho holong ni roha naninai rupane jadi ala jarang ibana pajupang jarang makatai gabedang diboto sia dia do mulayanna alai molonunga jut ibana pajupang marhite na martangiang marhite na majai hatan itu hate itu tu dangadong disi nagabe kaku jadi songoni do halak naung sering martangiang tak pola maul pamangan nai rupani madoksi do hononna tutuhan nahina porsian nai di hamu akamanami dohot inanami memang juk do tahilala sahirana daudu Tuhani siak kita tarlubima molo sopitor diguhi pangidua tai molo sopitor dilean nata pangidui molo sai toktong songoni nguluta atik pe nunga maos sai tapangido rupane molo sai toktong songoni sai songoni rupani nguluna atik pe nunga maos sai dipangido maos sai tapangido jadi buido pakilalan ni sahirana daudu Tuhani ai nga martangi ngau ngasai huju ngasai hudok matuaso dia lusi ninnai bana rupane yadu sada duli gabe madele jaladang olobe ibana martangiang tutuhani aladang marnaro sirokap ni toddina gabe didok ibana ma dang martangiang biau dang marminggu biau percuma duau martangiang percuma duau marminggu ai so ditangi hotuani tangi aku ninna ibana rupani horoha ganuk martangiang ibana ganuk marminggu ibana ima sada pangiduan nasai hotot didok ibana di tangiang nai asa rosi rokap ni toddina jadi Roma donganna nama bigi hui naon nama do rupani dang martangiang biawin na disukum matu ibana dung martangiak ko kale di luluiho do rokap mi ninna dongan nai matu ibana rupani manang holan na martangiang do mabigi sidoli-dolion hohom may ibana dang diboto be mangalusi ala sadar do ibana holan na martangiang do ibana datuk kia ibana martadang manang manukun anak boru nagabe rokakna di rohani ibana molonunga martangiang mamitor Roma rokakna tagamud dope adong na berpikiran si songonia te jadi diripu do suku polan na martangiangi hape tangiangi ikut diulah hodua te ibaratna duka bisi bana buti lopit tangan ikon buka tangan dua te ko buka do tangan nai lapatanna duk sai ibana martangiang ikut diulah hodo na tidang yakon nai hamu kadongan akadia do na jut paholak kita siat Tuhani tutu boy do gudang na boy paholak kita siat Tuhani na parjulu boy doi hamalason malacia ni bana son atarok na digijang nak kiningani babuy doi alani malas na rupani gabe jarang ibana
pajupang dohot Tuhani marhiti tangyangna. Boy dui alani ya merasa ibana nau malo dang habudo onate. Jadi alani hamalo onni ibana. Boy do alani hajahaton, boy do alani dosa, boy do alani pikiranna, boy do alani hagiotna, boy do alani hajago onna. Ya merasa hebat ibana rupani merasa jago ibana. Boy do alani gijang ni rohana. Boy do ala merasa cukup di ibana. Jadi akajolma na merasa cukup ngasih kok bengoluna memang cenderung di dakpola makarikoton Tuhani. Merasa sikop rupani. Rasa aman na berlebihan. Dohot akana asing ate. Adong madok, dohot do akasitaonon pada uhok kita siat Tuhani nina nadeba. Alayunak salah hita. Justru akasitaonon do. Manang akasitaonon na dokido sipata na jujut pajonoko sada-sada halaki tu Tuhan. Dia alasanna tentu ai ditiki aman-aman dihilala sopola riko dihilala maju Tuhani. Jadi tidak merasa perlu dia memanggil Tuhan. Alai duk soson akasi taunoni olo du gabi songonna mangalangubat di bahen na martangiangi gabi tuluhali sadariate anggojo olo do sadahali sada laus sahali sadari. Alai dung labbarga si taono labbalga persoalan lamposi sahiti olo dutulu hali sadari bahkan berkali-kali rupane saya dijo tuhatai ido anggo na taida. Jadi bukan berarti molonunga rosi taonon gabe lam dau sasahalak siat Tuhani dauk sebalik nado olo do gabe lam tu jonokna tapar rohahom marupane molo masa aka sitaonon, masa aka nahacit, masa aka pardangolon. Ido tong sada, nataida di bagas satrupukon, ala ni gudang ni sitaonon ni si Jeremiai, hinorhon ni pangalahon ni bangsoi, gabe mangalua lumaibana tu Jehovah. Bahkan mungkin ganu pari, ganu tiki na maibana, pabuahon, mangadungi ibana. Hidupin na, sampai ada ngadung-ngadungo nate mangadukon akasitaonon paru kilon haporsuhon dohot aka nani hilalani si Jeremia tentu boy sajodo dangalani ibana alai dia dukon ibana pangalahoni bangsoi dosa ni bangsoi asamar pamuati rohani Jehovah tu nasida. Jala ingotita akamang dohot tamuinang uju ditodong haba-haba parauni akasisiani uju ditonga lauti nasida anggotiki sorodope alugui modum do nasida alai hola diuluson alugui nasida mamitor panik jala jujuma tutuhani Tuhan pasobomu na mahami mago mamitor ninna nasida dorupani imajo sada bukti muse di bibelita ida betapa ketika seseorang itu diperhadapkan dengan kesulitan atau mara bahaya, dia akan memanggil Tuhannya. Di hamuaka damang dohok dainang, tung takasdo didok di buku nabadiai nama cai jonok do Tuhani, diaka na jauh-jauh tu ibana. Donok do Jehovah disudi akan nama jauh ibana. Tongot tahe disude akan nama jo ibana di bagasan hasitongan. Nina di pesalmen 145 ayat 10 alui. Jala joma au jupa di ari hagugutan asa hupalua ho. Asa dipuji ho au. Daido didok di pesalmen 50 ayat 15. Masalah nak kamang dohot tamuinang. Yado ibana tutu tajo. Yado hita majo tu hatai. Anggo marhite hata di debatana tajahya di bibeli matai jonok do tu hatai tu hita. Jala odon waing na ni akidan ni si Jeremia di bagasa trupukon porsia do ibana parjulu pabua na ditangi ho Jehovah do suarana ditangihon jauh-jauhna
atik pe di bagasan godung na bagas ibana maringanan. Jadi godung na nidok na disi songo sadaga baran ni sitaonon penderitaan na macai bagas mai alai nang pesiani ibana maju Tuhani dihaporsiai si Jeremia do ditangihot Tuhani do suarana jala ditangihot do jauh-jauh na porsia do ibana pabuana jono do Jahoba uju na jauh-jauh ibana daido didok dia 50 pitui jono doho di ari uju na jauh-jauh au tuho ninna si Jeremia dengan yakin ibana rupane madok sogoni pabua na jono do Tuhani uju jauh-jauh ibana. Jadi lau songoni do hita maka porsiai hajo jono ni Tuhani tu hita rupane. Alani akamang doho tamuinang pajono kamuma tu debata dungi pajono hon nama tuho ido didok hata ni tu hata. Jauh ma Tuhani disude akan nama asa di ngulum asa di palua ho jala di palu bak sude pakilalaan me. Amin. Martangi yang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami paurato mai asa di parbui ho katami parbui na dengan parbui na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangi kami. Amin.